Me oleme Saksamaalt tagasi jõudnud edukalt, nagu näha, autod pidasid vastu ja tegeleme nende probleemidega, mis Saksamaal lahendamata jäi. Kui me ööpilmeduse parklas üritasime siis auto pirne põlema saada, tulesid. Pirni olid läbi, on ju, siis me tõstsime neid omavahel pesast läbi, ikka need pooltuled põlema ei hakanud, et olid täied ja pargid. Ja see müsteerium jäigi lahendamata, meil sõitsime täis tuledega seal ja vahepeal sõitsime udutulede ja parkidega niimoodi, et retkamehed ilgutasid meid ja nii edasi. Aga hakkasime uurima siis täna, panin siia kõik terved pirnid sisse, mõõtsime siia voolu pistikutesse, siia on nagu ise aretatud need pistikud, on ju, et siia vooli jõudnud. Karl, noor elektrik, hakkas ka siin madistama ja mõõtsime kaitsmed üle kõik, on ju, alati peab kaitsmed üle mõõta. Kaitsmed on kõik korras, need on siin. Tulede lülitiga vaatasime, et kas voolud siia pistikusse jõuavad. Tegelikult ei jõudnud, üks vool oli puudu kogu aeg. Ja ei saa aru, mis toimub, siis hakkasime seda releed otsima. Võtsime selle katte ära ja siis katte all tulidki välja lisareleed, mis on paigaldatud. Need kõik nende tuledega. Ja kuna selle autol on känn, siis ongi siin känni plokk tuledele vahele pandud. See on mingi selle kitiga koos tulnud. Ja siis on see müsteeriline punane nupp. Läheb siin sama känni plokki ja ma ei tea siiamaani, mida see teeb siin. Tuleb tuled ja mingid, ma ei kujuta ette, mida sellega teha saab. Resettida või? Turbobuust või tuled kiiremini vilkuma panna või suunda reguleerida või ma ei tea, selles mõttes, et vaata, ta on äge suund ka, vaata. Selles mõttes, et äkki saab nende kiirust reguleerida või? Ei saa, ma proovisin. Ei saa või? Klõbistasin iga pidi. Me Saksamaal kuradi hirmuga veel paani peal mõtlesime, kas me julgeme vajutada seda või julge, klõpsisime lõpuks, mitte midagi ei juhtunud seal ka. Aga miks tuled ei põlenud? Siin katte taga on veel, vaata, siin on releed, kus on pistikud taga. Ja see üks pistik oligi siit küljest ära. See on odav lahendus, jalga ei ole pandud. Jah, jalga ei ole pandud, on lihtsalt klemmid otsa surutud ja pandud relee otsa ja siin ei olnud seda pistikut taga, see oli siin küljes plastvitsaga. Okei, nüüd igaks juhuks võid ära võtta, näidata. Ei, ma ei viitsi näidata, las tal olla siis niimoodi. Ja ilmselt ma ei tea, selle katte tagasi paigaldamisega või kuidagi moodi, siis ma arvan, et see pistik tuli seganud ära ja need tuled ei ole alguses peale töölandust. Seda viga meie Saksamaal ei viitsinud otsida ja ma ilmselt me ei oleks selleni jõudnud ka, sellepärast et siin tegelikult elektrivärgi kontrollimine võttis kõik juba aega pool tundi rohkem. Pool tundi, jah. Aga sellel oli tõesti 2 võtit, aga üks võti ei tööta. Patarei ära vahetada Audil, kui lihtsalt käib. Näed, teed võtmed tõmbad pooleks, siis tõmbad siit veel omakorda pooleks, siis on patavenku siin, paned uue patavenku sisse, paned kokku tagasi, klõps. Ei lähe, midagi jama on. Valesti on. Nii, siis juba õpetada võtid. Osadel audidel on kõigil erinevalt. Alguses pead käima panema ja vajutama siin lahti kinni nuppu. Osadel on sellest kasu, siis ta hakkab juba tööle. Või teine võimalus on see, et sa pead keerama ta kuradi lukku lahti ja vajutama siin mingit nuppe. Ja siis hakkab ka tööle. Sellel süütega ei töötanud. Pidi siit keerama ja nuppu vajutama hakkas tööle. Nii et 2 kõtid ka töötavad. Ja siis on see lisasigna pult on ka sinna. Ta on ise pand selle, ma ei tea, kuidas see karjub, aga vaata, see kuula nüüd seda häält, mis auto teeb. Tiriring, nagu oleks mingi, ma ei tea, mis kuradi loteriimasin. Ja siis saab lahti teha. Tiriring. Huvitav, kohe me ta karjuma. Ma ei tea, mis häält ta teeb. Oh, kuulsid või? Hoiatus. Opa! Tõsine alarm ikka. Seda ei kuulegi peaaegu ju. Suuremad seda kõlarit on vaja. Aga vähemalt on midagi. No nii, ma ise sõitsin selle autoga ju. Sõidab hästi, ei kolise ega midagi. Tutikad, lamellid on. Need on isegi lamelli moodi, ma ei tea, kas need on ilmselt ka need Lõuna-Euroopa või ma ei tea, mille omad, ei tea, kas need talvel peavad ka või. M+S on peal olemas, 2020. No name. Lumehelbe märgid on ka peal. Ma ei tea, äkki peab, aga no kurat. Kes see kabrioga siis talvel sõidab? Saksa auto ikkagi. Puhas. See on ju ikkagi arvestades seda, et see on mingi pollitatko vaja. Arvestades seda, et ikkagi ta on päris vana auto, siis nii puhast rattakoobast ikkagi naljalt ei näe. Et vaatame kohe põhja alla. Kas sealt tuleb ka mingeid üllatusi või? Klotsi on. Wheelbird, tutikad, need väljad on. Kuule oota, siin on see peal või? Ongi. Täitsa lõpp, ma saan selle kaitsekile maha võtta. Opsti! Läks veel paremaks.
Maasikas. Huvitav, et tal ventiilid näevad välja nagu need oleks rehvirõhuanduritega, see on vana pill, see ei näita mitte midagi. Kaitse oli kuskil juures. Oli kaitse ka või? Huvitav, kuidas ta näitab seda siis? Ei tea. Kellaplokk peaks uuem olema, aga tal ei ole kesk seda. Huvitav. Aga kõik väljad on ju siledad. Nüüd on küsimus, kas Karel sõitis selle ühe välja ise juba ära või ikkagi oli see eelmine omanik sõitis ära selle? Kurat, see on vana jälg ikka raisk. Kui ma oleks hiljuti ära sõitnud, siis oleks rehvi peal ka siin midagi. Nagu ma räägin, Saksa autod no, täitsa pekkis puhas. Tahaks võtta ühe Eestist sõitnud P6 mingi 4 aastat ja kõrvale panna need pildid siia teile. Siis te saate aru, millest ma räägin. Aga noh, ma räägin, see on nagu nii puhas kõik. Sumps on naljaks. Siit on midagi, see ei ole originaalis. Originaalis ta on ühes tükis, aga keegi on vist mingi aeg sumpsi niimoodi ära võtnud, on siit katki lõiganud, sellepärast ta ei ole viitsid seda tala ära võtta vist. Mingi värk on. Suht täitsa stokk on, jumala vaikselt häält teeb, ei ole üldse mingit sportauto häält. Siin natuke sumps lekib ja vaadake nüüd. Originaalkatalüsaatorid. Kui nende eest saab juba siin mingi tänapäeva hindade juures, ma ei tea. Ma ei hakka valetama, 1000 eurot äkki ikka saab või? Ei saa või? Väiksed on. Aga tal on üleval ka katid. Jep, üleval on ka, siin on 4 katti. Käigukasti mingi leke on siit kuskil, natuke midagi imbitseb kuskil. Aga nagu puhas, kuumaplekid, kõik on puhas. Nagu see mootor isegi. Ma ei ole 2.4 seda vanat versiooni, ütleme niimoodi nii puhast kuiva mootorit näinudki. Aga ikka jälle. Sakslased ei viitsi ka tööd teha. Kus on põhjakatta kinnituskruvid jälle? Kipsikruve ei ole. Kipsikruve, vähemalt ei ole kripsikruvidega pandud. Kares. Midagi siin hästi kergelt ikkagi imitseb. Aga nagu... What? Hammasrihma on vahetatud ja ma tean, mis sellest, kus see imitsus tuleb vist. Seal on see mootori ploki küljes olev kork seal taga. Sealt fikseeritakse väntvõll ära ja sealt vahelt on nagu tatine kõik. Ja ta on voolanud nagu siia peale ja siit alla kuhugi. Aga õlifilter, nagu tundub värske, keegi markeriga mingi tütt peale tõmmad siia. Ja siin on olnud Webasto, aga keegi on selle ära võtnud. Why are you doing this me? Ongi. Kütuse trass on, näete siin alles. See on pimedaks pandud. Kas tal on originaalis on tehase Webasto või? No, praegu küll tundub niimoodi. Tundub küll jah, et keegi ei ole metallvoolikuid ja asju viitsid ise vedada. Bracket on siin olemas. Või on mingi aftermarket asi olnud siin. Aga tal kunagi on olnud siis Webasto, aga tekib nagu küsimus, et keegi tahtsid talvel selle autoga sõita või? Et sul nagu kabri on, siis sa sõid talvel paned sooja või? Küll me ei hakkaks. Arvestades auto vanust 2002 siis peaks olema see 2003. Ma ise ka ei tea, mis auto ma ostsin. Hea pakkumine oli. See on nii hea pakkumine, et endal hakkab natuke kraapima reisk, et kui ta tõesti nagu nii hea läbisõiduga 167 000 ja ta näeb välja ikkagi väga värske, on mul siis vaja teda müüa või? Saan need autosid koguda endale ju. Üks Cabrio võiks olla samas. Rasked otsused, eks ma pean seda raske südamega müüki panema just. 3 days later. Noh, S5 me oleme juba näitanud, mis me siin pikalt väljast räägime. Taga on mingid ägedamad sumpsid pandud ja diffuuser väljast muidu ja ees on võre on ju. Muidu on stokk kõik. Ja siis on mingi kurjem diffuuser. On jah? Teistsugune. Sumpsid on ka pandud, aga nad ei ole nagu, nad on täpselt maasikad, sõidad maanteel, ei karju sulle kõrva. Ja mul siin arheoloogiat ei ole või? ei ole. Ainult mingid puru on sulle jäetud. Puru on siin, jah. Plantsid, kui on? Plantsid on, jah. Mees andis plantsid kaasa. Ja teised pollid ka. Vaata siia ka korra. Tühjus. Ei ole. Vaata, mina võtsin auto türklasega, see korras kõik maha. Aitäh! Lähme tuppa sooja autosse. Nii, kus see pesamine on? Ma connectin, sa vaata, mis seal on. No nii, vana hea jälle. Mis see on? Mingi ketastega kuradi, see on mingi sahker-mahker parkimiskell. Ma skännin, sellepärast viskas. Error viskas, jah. Ootasin ka midagi huvitavat.
kuule, sul on ka varuosasid kaasas? Mul oli neid pirne oli ka igasuguseid taga neid numbritulede pirne. Mingi andur. Temperatuuri andur on see, kuule 2 pinniga ju. No, sulle veel mingi see kuldne junn on ka. See oli kahe telefooniga vend, ärivend äkki. Kuule mingi mis asja? Mingi pump on mingi ventiili pikendus nagu läks. Mis asja? See on huvitav. Kas sul on mingid erilised väljad, millel ei ole neid otsasid? On ikka, me pumpasime neid sakslased. Nii, service plan. Kas plaan on täidetud? Ilusti tuleb siit. Tuleb. Praegu on 167 siis ja viimane service on 148. Mul siin skännimine käib ilusti. Ma ei tea, kui hästi see näeb, panen valgemas ka, aga meil on siin... Sul iPhone tuleb siia ekraani peale? iPhone'i lisapilt tuleb. Nii, mis meil siin näitab? 4 mingit asja, aga punaseid ei ole, kõik on orantsid. Mis see tähendab? Orants on nagu... Kollane, safe. Ja kollane, jah. Laadimist näitab 14,2. On gaasi, muutub. Ei muutu. Aju korrigeerib ise ära kõik. Nii, aga teeme esmase skänni ära. Ta on juba siin peaaegu lõpus, 24 moodulit 26-st. 5 faulti on. No, minu Audi kogemuse kohta ma ütlen vähe. alati saab rohkem olla. Nii, kuidas me näeme faulte? Võeta peale. Ja need punased plokid. Breaksis on üks fault. Nagu sinna plokile, et see teeb piiksu. Nii, vaatame breaksis. Headlamp. See on ka piduritega seotud, ta vaata võib-olla kontrollib seda, kui sa korradi teed äkki pidurdust või midagi. Ära kadus. Ära kadus, kustust ära. Enjoy OBD11. Yes, submit. Yes. Okei. Nii, lähme tagasi. Mul oli siin selle esituledega oli väike kambajaama, siin pidin midagi ühendama ümber ja üks kaitse oli läbi ja sellepärast need on ilmselt sees. Nii, kus veel? Center Electronics. Iga kord see plokki lähed, siis ta viskab selle... Ta läheb korraks diagnostic moodi. Jälle sama, oligi see... See headlampi jama oli sul. Ja nüüd need lähevad maha ilusti. Põhimõtteliselt on väga hea. Oota, ära lõpuni. Mis veel? Dashboard, ma arvan, et siin on täpselt sama asi. Jep, clear faults. Võtle, kui keeruline auto aju on, et ta tahab igas moodulis esituledega ühendust saada. Väga huvitav. Jälle headlamp. No ikka puhas Audi kohta. Vaata, mis me teha saame. Apps. Nii, needle illumination. Teardrop wiping. Auto folding mirrors. Mis see teardrop wiping tähendab? See tähendab seda, kui see klaasi peale need piisad tulevad, siis ta teeb seda mingit autoswipe'i ise mingi teatud häälegantist. Driving school mode. Seda ma ei tea, mis... Näed siin kiirust. Selle suure MMI peal. Ärme seda pane. Siin on funktsioone nii palju, et siin on mitu päeva aega enne, kui sa võid läbi kerida. Ei ole. Ja efficiency moodis, et ka panna, et sa näed, kui ökonoomselt sõita S5-ga. Kindlasti on seda vaja. OBD11 sooduskoodid leiab video alt descriptionist, nagu ikka see on siis Vampiro ja proovige. Kui teil vaaga auto on, siis see on väga hea tööriist. Mingisugune tuluke kuskilt põlema läheb, alati saad vaadata. Kuule, aga mis sellest punasest ilutusest saab siis? Kas hakkad mülkidega ka tegelema või läheb niimoodi mõlkidega parema hinnaga müüki, kui kunagi varem turu peal pillid Eestis on? Mina ostsin vaata mitu korda kallima auto endale ja teenin selle pealt väikse, selle läheb vist tuttavale müügiks. Heal juhul saan kulud tagasi ja hästi tsipake peale. Et tuttavad hästi kohe küünet. Mis see hea hind on, Martin? Ma tahan seda nii väga. No võt, aga selles mõttes, et ei ole müügiga peavalu. Saad põhimõtteliselt kiiresti lahti. Minu jaoks on hea, et ma ei pea selle kerega hakkama tegelema, et tegelevad ise ja selle õlilekkega tegelevad ka ise juba Forsis ja edasi. Et on kiirelt tehtud vähemalt. No võib-olla seda autot näeb siis ikkagi meie videodesse, et ega väga kaugele ei lähe, aga ärme siis ütle ka võib-olla, kellele ta läheb, äkki omanikud ei taha teavitada. Jah. Ma olen tulnud Maanteeametist. Ei, Transpordiametist. Ehk vana nimega ARK. Autoregistrikeskus. Karel on saanud läbi raskuste
ütleme ikkagi taaskord numbrid ja vaata, meil on uued tehnilised passid, ma isegi teadnud. Mingi eriti kuidagi võrreldes vanaga ma ütleks, et eriti odav näeb välja. Low budget kuidagi hea, et ma ei tea, mingi vesimärk on ja mingi Eesti märk, Eesti on siin peal ja huvitav, kas seal mingi valguse vastu paistab mingit vapivärki ka siin vist. Aga kuidagi jah, kuidagi nagu lahja, kuidagi eelmine oli nagu ägedam ja rohkem infot ja ma ei tea, nägi kuidagi fansin välja. Numbrid on ka siis 411 Vitali ja jobujõud. Ma ei tea. Selles mõttes, et ta näeb välja äge number. Selles mõttes jah, 4 vaata ja nagu ja V nagu ja siis 1 ja teistpidi jott, ma ei tea. Palju maksab? See number või? See oli see stamp. Ma räägin, kui keegi ära tõbust. Autot või? Ei, numbrit eraldi või? 5 sotti. Et need 2 paperit või metalli ja paberit kätte saada, noh, ütleme niimoodi, et ei läinud jälle lihtsalt need asjadega. Autot ette näidates, te olete näinud ju, et siin olid view suunatuled ja need ei sobinud. Ma panen nüüd see vilkuma. Näete? Stokk. See peab vilkuma. Eestis sa ei saa ülevaatusel sealt Maanteeameti hangaarist läbi, kui ta teeb view. Ma panen see video ka, milline ta oli, noh, te nägite ka tegelikult milline. Night Rideri suunad ei saa küll. Ja siis mina ikkagi küsisin ka, et aga uutel Volkswagenitel ja Audidel on taga ka ju, ta teeb seda kuradi view-d. Taga võib, külje peal ei tohi. Need on nagu S5 tuled peaaegu. Need on S5 tuled ja siin võivad LED-id olla. Ja kuna siin ei ole Xenonate on tavaline H7, siis ei pea neid tulede pesureid olema. Aga see tuli on okei, kuna siin on kõik E-tähised ja asjad peal. Ja see on täitsa mingi, noh, ta ei ole päris hiinakas, aga ega ta mingi väga originaal ka ei ole. Ta on ikkagi järelturu värk. Ma vahetasin ka numbri tuled ära. Kurat, see ei tööta siit, siin on mingi ikaldus. Aga kroomnumbri alused võivad olla? Kroomnumbri alused võivad olla, selle vastu ei olnud probleemi. See on ikkagi lukspill. Puldist on? Puldist. Siin on mingi mikrolüliti jama. Siit ka isegi, Saksa auto. Ma tahan näha, et Eestis sõitnud autodel teete sihukest asja, mis on 3 aastat siin sõitnud. Pehmelt, ma tahaks näha. Aga kus üks numbri tuli on? No see on, näed, see on sihuke, see on Russian style. Enne ülevaatust alati tuleb koputada. Ei no ma panin siia need kiirelt külge seal Borsist, sellepärast mul oli ajaaken oli väike, mul oli broneeritud aeg sinna. Kui sa selle broneeringu aja maha magad, siis sa pead ju 2 nädalat ootama või seal refreshima pool päeva ja hommikut, et saada mingi uus aeg. Aga siis ta andis mulle 2-tunnise akna seal, et selle aja, kui tagasi tulen, siis ma saan täna ära teha. Ja siis ma käisin kiirelt Borsis, ostsin numbri tuled ja asjad ja panin need külge ja läksin sinna ja sain auto tehniliselt ette näidatud. Need view tuled on ka siin. Vaata, kõiged tuled on tegelikult nagu ilusate pistikute asjade kaasas. Ja, mul on panin samasuguste pistikutega sinna Ivekosse nüüd. Uus omanik saab ise vaadata, kas ta tahab nüüd külge tagasi panna või ei taha. Ma ei tea, ma ei viitsi tegeleda sellega. Aga kui me juba siin pagasnikus oleme, teeme arheoloogilist auto kaevamist. Sellepärast, et nad koristasid küll autot, mingit manti võtsid ära sealt, aga jätsid ikkagi väga palju siia, ütlesid ka, neil ei ole vaja seda, kui endale ka ei meeldi, viskab minema. Nii, mis meil on? Mis see on mingi remontimiseks termorüüve? Mis saad Space'i minna Elon Muskile külla või? Aga tegelikult see on armatuuri peale käib see. Klaasi ette nii. Klaasi ette, et sul armatuur ära praguliseks ei lähe, kui kuum päike peale paistab. Reaalselt on ongi algi kott. Ma ei tea ausalt, mis siin sees on, mis see on? Mingi põll. Mis see on? See on kott jälle. Noh, täitsa tutikas, Strandben Atlas 399, Frankfurt. Mis need sõidavad kordi kaardi järgi seal Saksamaal tahad öelda veel? See on avamata ju. See on avamata, jah. Miks see seal kotis on? Miks see auto seda kõigi koha peal ei ole? Ole vaid! Kuule, see ei ole selle auto omagi ju. Nälja teete või? Kas selle autol on vargapoldid või? Ma ei tea. Mul küll ei on. No ei ole ju. Aga vähemalt siin on kruvikeeraja, kapslit äravõtja ja torks 30 ja 10 võti. See ei ole selle auto oma. Ma olen enam kui kindel. Me oleme saanud midagi tasuta. Opa!
vana hea VD40 peab ikka autos olema. Kuule, siin on mingi mähkmelaadset tootud, ma julgen neid puutuda. Ära kätt sügavale, jah. Rehvi lõige või? Reifenglanzspray. Rehvi lõige, jah. Mis see siis? Äkki see mingi katusemehhanismiga seotud? Ei ole, see ei ole Audi oma. Opa! Kurat, patareid on sees, LED. Taskulampe on alati puudu. Nii, ja siis on mingid kaltsud siin sees. Originaal. DHL-iga tulnud. Vaagi originaal. Mingi asi. Tühi seest ju. Ei ole või? Suna tuli. Oota, mis asja siin siis midagi? See on lahti tehtud pakk ju. Vaagivõrst. Turvavöö välja tulev see pilu katte. Kas see puudu tal või? Ma ei tea. See oli nii kerge, ma arvasin, et see tühi on. Five kange. 5 speed. Uus käigukangi shifter, ma ei tea, kas see on Audi, ei ole Audi oma, see on mingi C-osa ja Hari, kas seal saab lund või? Natuke vist saab või? Väga harva. Nagel ja kääri. No kääre meil alati vaja, mul puud oli just bussist. Mis see on? Pagassimatt, mingisugune odav. No ei tea. Originaalkirjadega jälle mingi katuse, ma oletan, vedrude komplekt või? Väga huvitav. Nii. What? Õli. See on õli ju. Kust ta seda lahtist õli on võtnud? Toidõli. Kuule, see on midagi arkimeestele, siin saab mõõta auto kõrgust ju. Tollipulka või? Et vaadata, kas Cabrio mahub igalt poolt läbi või mahu. Ja nagu öeldakse Topshopis, see ei ole veel kõik. Te arvate, et Cabrio on väike auto või? Ei ole ju, vaadake, palju siin ruumi on tegelikult. Ja siin on tegelikult siuke asi, et see katus volditakse siia kokku. Ma ei tea. Ja kui sa tahad rohkem asju mahutada, näed. Vaata nüüd. Kui katust maha ei võta, siis... Kui katust maha ei võta, siis sa saad tervenisti veel pagasiruumi juurde tõsta. Ja kui see on siukses asendis, siis katus maha ei tulegi. Ja see peab tagasi minema. Ja miks me seda laeva peal seda katust peale maha ei saanud ilmselt? Siin on väiksed mikrolülitid, ma ei tea, kui te kuulete. Naabrid susistavad, aga kui ma seda liigutan, klõps käib. Ja kui see on vales asendis, siis katus põhimõtteliselt ei aktiveerugi või ta ise kokku pakkides lükkas siin midagi ära, et meil oli siin asju, vaata. Aga see on Cabrio, siin on veel ruumi, vaata nüüd seda. Vaata seda. Tada-tada! Üllatused ei lõppe, siin on see äge tööriistakohver, mida me kasutasime Saksamaal ikkagi 3 korda, ma arvan. Ja näed, siin on veel asju. Paberit veel. Noh, narre 13. Normaalne. See on juba ise 10 euro. Ja siin on veel peidus see originaal vaagivaht. Ja siin sees oli kompressor. Ma panen selle kompressoriga tagasi, ma ei varasta ära seda. Kuigi ahvatlus oli suur, see eraldi maha müüa ja raha teenida. Aga ma panen selle kompressori siia tagasi. See on mitmetahuline ikkagi. See on tervelt 5 eurot maksnud, 6 eurot. Näete, varukaitsmed, pirnid, mutrid, esimesed tahtlis. Nii, ja kui sa selle lahti teed. Opa, töökindad. Mõi Bolti kott, Mercedes, Martin, sulle. Võin sulle kinkida seda. Näe, kindad, jälle paberid, kaltsud. Noh, pealamp on ka veel. Taskulamp. Selle saad ka pääda mõtlema. Opa, mis režiim see on, mingi... Kui autopaani ääres öösel seisad. Lennukid saad kuradi taevast kuradi kuhugi suunata. Ja ongi, pealamp töötab. Kuule, Magnusele on siin nii palju asju. Lumehari jälle. Kaltsud. Siin on veel võtmeid ägedaid. Veel käärid. Veel narre võtmeid. No ma räägin, siin on nagu näpitsad. No see on nagu... Saab otse bussi tõsta See komplekt. põhimõtteliselt, siin on tavalised kulinokad, pikad, jälle lähed käärid. Veel 10 narre võtid. 13 narre, veel 3. taskulamp ka, mis töötab. Meil taskulamp oligi puudu. Haamer. Magnus tuleb juurde. Magnus, tule vaata. Vaata, mis siin on. Sellega saab terve Nissan ära remontida, terve Audi. Sellega saab keti vahetus ära teha, seal pole ketti. Kui hammasrima vahetused teeb küll sellega ära juba. Vaata, narre on see. Enamike striidimeestel seda mahtusid ka. Mis sa ütlesid, enamike striidimeestel pole ka nii palju võtmid kasse. Ära pane puid nüüd striidimeestele Magnus.
nii et ütleme niimoodi, et see auto oli ise hea väärt osta, aga siin on juba tööriistu kuradi paarisaja euro eest kaasas. Pulk sulle. Ma tea, mis asi see on. Nii. Tead, mis asi see on? Õige mõõt. Sul on vaja seda lipu võrdajaks. Päriselt? Oota, äkki see on nagu Audi special tool kuskil. Ja nii ta läheb. Nii need asjad siin kaovad. Kuule, aga salongi on palju lihtsam vaadata, kui katus maha lasta, kui siuke võimalus. Aeglaselt teeb, kui auto ei käi, vaata. Powerit pole nii palju. Ja see on hea kino muidugi, kui filmid, siis see alati töötab ja siis kui ei filmi, siis ei tööta. Ilusti töötab. Ma arvan, et sellise mikrolüliti viga eelmine kord ikkagi. Hea filmida kohe. Hea filmida kohe, palju valgem ja särki-värki. Välismaalt saab isegi Nokot. Ja Nokot saab Vampiro ja koodiga nende e-poest. Lingile ja palt. Keegi on siin joonud, purk on tühi, tilk on põhja jäetud ainult. Aga Noko pidigi Rootsis olema just toodetud. On Rootsis toodetud? Keegi ütles, et laivis. Näete, siuke äge panipaik on. Martin ei olnud näinti siukest panipaika, ta ei mäletanud, et bossil oli ka see kunagi. Siin on mingi kaarditasku, hands free ja nüüd tuleb siin üllatus. See tüüpiline B6 häda, vaat seda. Pardakas kukub viltu. Aga seal on mingi remondikitt üldse müüa just. Ja sellel on remondikitt, selle ma ostan ära. Siin on mingid arveid terve hunnik kaasas ja väljed ostetud ja tüvid ja asjad. See oli ülevaatuspaber ju. Milke? Seesama, see GTÜ. Ja, aga see oli vana, ma vaatasin. Okay. Aga siin oli telefoni hoidja. Vaba. On ju. Siis on see Cabrio, see katusemehhanismi lukusti, sellega sa saad manuaalselt ka katuse maa klappida ja peale klappida, kui elektroonika ei peaks töötama. See käib tegelikult ühes kohas, ma ei tea, miks ta nagu lahtiselt nii on, ta peaks käima ühes kohas. Nii, vaadake nüüd seda. Yeah, das is Günteris listening. I need to buy good car in Germany. Nokia. Tööle ka? Ja see töötab reaalselt. Vaata, mis pilte tehtud on. Opa, kui seda võiks vaadata, ta võttis siit SIM-kaardi välja, ütles, et ta töötab, kasutab seda hands-free'na, ma just käimegi panna seda. Kus sa seda, mis nuppu salbe toid? Punase pilt ei lähe. Punase selle pilt. Ülevalt äkki. Noh, see käib siia. Aku faster lier, kust menüüsse saab minna. No igal juhul, see on siin, see töötab. Ja nüüd ma mõtlen, kas ma saan selle eest pandimajas rohkem raha, kui ma selle eraldi maha müün või ma pean autoga kaasa andma kellegile selle. Martin, mis sa arvad? Koos hands-free'ga kõik pead maha võtma. Arvad või? Täis kitti müüd. Nii, täiesti lõpuni täidetud servisplaan. Kujutate seda pilti ette või? Ma vist pole nii head autot ostnud nii vanad. Siin on nagu kõik kanded sisse pandud. Ja siin on jälle kirjutatud midagi, Martin, sa pead tõlkima. Mis siin kirjas on? Ei saa aru. Ei saa aru, pärast tõlgime kuskilke. Me saime kasutada transmitterit koos laadijaga. Me saime kuulata oma muusikat. Siis on eraldi laadija, kõik see sigareti süütaja töötab. Siin on maki väljavõtmisabinõud. Koju lähed, võtad maki kaasa. Koju lähed, võtad maki kaasa, ma ei tea miks. Kontroll elektrilamp või? Seda meil garaažis ei ole ju. See jääb küll siia. Nii, parkimiskell. Tundub, et koos jääkraabitsaga. 4 matti. Ja matte, matte on palju siin. Keegi on ikkagi üritanud seda valget sisu päästa siin vaata. 1, 2 Audi matti ja vaata seda nüüd. Audi originaalmatti, vaata kui valge, see on ilus. Ja auto on muidugi seest must. Ja tegelikult peale seda arheoloogiamise kaevamisi ta lähebki siia kõrvale live garageesse. Tehakse ta just puhtaks. Vaata, see Gabriel on äge veel see. Sa saad istme ette lasta siit. Ja siis tõmbad selle niimoodi. See on ruumi. Seal taganurgas tundub 4 matti olevat. Jah. Pudel jälle mingi asjaga. Need paljad me ostsime ise Ferropolis, et betooni peal liiga kõva istuda ei oleks. Ja autoga tuli kaasa ka siuke asi, mis on tavaliselt alati kadunud või ära võetud. See on tuulevõrk, et autopaani peal saad kiiresti sõita ja siis juuksed ei lähe väga sassi. Et see käib kokku ja see käib pagasnikusse. Aga muidu on vägev. Ja ma räägin, ta on nii vägev, et mul nagu natuke kriibib. Kas ma ei võiks seda endale jätta või? Kätte on jõudnud see päev, kus auto läheb pessu. Oleme siis samas hoones live garagega, kes teostab autote siseväsi, välispesu ja taastavad nahka ja poleerivad tulesid ja autosid ja kõike või? Ikka.
ikka teeme. Nii et koduleht on olemas, Instagram on olemas, neil kõik lingid leiate alt. Cabrio tehakse nii-öelda nii uueks kui saab, müügieelne ettevalmistus või noh, seda ei pea alati müügieelseks ettevalmistuseks nimetama, seda võib ka tavaliseks auto nii-öelda suur aasta hoolduseks pesuks nimetada. Et auto tahab ka hoolt ja armastust, et alati ei pea enne müüki teda ilusaks kasima, vaid võib vahepeal ka puhtaks teha. Ja vaatame siis, milline iludus ja printsess siit välja tuleb. Et katuse pealt on näha, et teda ei ole väga kaua pestud ja keegi on üritanud seda ise simboleerida mingi pastaga, mida me ka autost leidsime. Et kui vaadata, siis need ämblikud jooksevad. Ei tea, kas need saksa ämblikud on mürgised ka või? Aga siin on nagu näha, et väikest siukest hallitust, mitte hallitust, vaid sambla moodi asja hakkab kasvama. Nii et jõudu jaksu laevgaraaži meestele ja muidugi kehtib ka Vampiire sooduskood, kui te olete Tallinnas või kas laevgaraaž on veel kuskilgi peale Tallinna või? Ainult Tallinnas saate tulla Lasnamäele siis autot pesema ja Vampiire sooduskood kehtib, saate 10% alla. Nii et vaatame, mis siin nüüd juhtuma hakkab. Auto sai kenasti puhtaks ilusti ja natuke on aega mööda läinud ja nüüd kõik, kes tahtsid seda ägedat autot selle video põhjal endale, siis kahjuks te jäite hiljaks, auto on läinud. Piisast ühest väiksest mõttest, ideest õhku visata, väike sõnakõlk siin mõne kalja kõrvale ja üks mees võttis ikkagi seda väga tõsiselt ja ma ei müünud teda ära, vaid ma vahetasin ta ühe auto vastu, mis on meie käest kunagi läbi käinud. Ma ei tea, kas see nüüd oli hea stiil või mitte. Tollel hetkel tundus see hea plaan ja ma panen selle väikse boomeri siia nüüd video lõppu. Et saate ise otsustada siis, et te näinud seda autot juba kunagi. Nüüd ta on minu oma jälle. Ei, see ei ole see BMW. See on see Nissan 350Z, mis on automaatkastiga. Või tahab keegi mu käest seda kohe ära osta, et ma ei tee taga midagi. Aga mul on mingid ideed ja plaanid. Lollid plaanid, kui keegi tahab seda autot päästa, siis võtke muga ühendust. Selliste uudistega lõpetame.